à l'issue de la réunion extraordinaire tenue ce jeudi 28 août 2025, la Fondation katangaise fait cette déclaration d'indignation avec la plus grande fermeté face au procès de la honte intenté contre l'un de ses dignes fils, le président honoraire et sénateur à vie, Joseph Kabila Kabange. La Fondation katangaise dénonce avec force l'absence totale de respect des règles élémentaires de procédure piétinées pour fabriquer un procès-spectacle qui entraîne la perte de crédibilité de la justice, installe l'arbitraire et discrédite le pays devant la communauté internationale. La manipulation grossière de la justice congolaise, transformée en un instrument politique au service d'intérêts inavoués, banalise l'état de droit, aggrave les divisions et ouvre la voie à des crises sociales majeures. L'acharnement inqualifiable visant un homme d'État qui a pacifié et réunifié le pays, libéralisé la vie politique, organisé 3 cycles électoraux et offert la première alternance démocratique, humilie la République et le peuple entier, réveille des frustrations régionales et menace la cohésion nationale. L'odieux réquisitoire réclamant la peine de mort contre Joseph Kabila, véritable provocation contre la mémoire collective, incite à la haine politique, fait planer le risque d'embrasement généralisé et place le pouvoir face à une responsabilité historique dans un éventuel chaos national. La manœuvre ignoble consistant à renier l'identité du président Joseph Kabila Kabange et à lui attribuer des prétendues origines étrangères en dépit de sa filiation directe en tant que fils de Mzee Laurent Désiré Kabila, représente une falsification grave de l'histoire, une insulte à la mémoire collective et un ferment dangereux de stigmatisation et de haine aux conséquences potentiellement déstabilisatrices pour l'unité nationale et la paix civile. La communauté katangaise exprime sa désapprobation totale et qualifie ce procès de mascarade judiciaire et de règlement de comptes politiques. Se dresse contre l'instrumentalisation de la justice et en appelle à la responsabilité des institutions de la République, rappelle avec insistance avoir à plusieurs reprises attiré en vain l'attention particulière du magistrat suprême, garant constitutionnel du bon fonctionnement des institutions face aux dérives actuelles. Dénonce sans ambiguïté ce réquisitoire dangereux qui n'est rien d'autre qu'un coup dur porté contre l'unité nationale et la cohésion sociale. Pour sa part, la Fondation katangaise réaffirme avec conviction que Joseph Kabila Kabange, fils du Katanga et artisan de l'alternance démocratique, demeure un symbole de dignité, de courage, de sacrifice qui incarne l'honneur de toute une génération. Prends à témoin la communauté internationale dont le silence complice et coupable, aussi bien face à cette parodie de justice qu'aux arrestations ciblées des Katangais, civils et militaires, généraux, officiers et soldats, est désormais interprété sur la terre riche et digne du Katanga comme une complicité tacite. La Fondation katangaise appelle le peuple katangais et l'ensemble du peuple congolais à rester vigilants et à ne pas laisser s'installer la logique du chaos par la criminalisation d'un adversaire politique. Pour nous, Katangais, Joseph Kabila est la fierté de notre espace. Fils incontestable de Mzee Laurent Désiré Kabila et de Mama Sifa Mahania, en dépit d'être ancien chef de l'État, laisser aujourd'hui son identité être falsifiée, comme ce fit tenté en 2011, ou tolérer son humiliation,
serait non seulement une trahison envers sa personne, mais aussi un reniement de nos propres origines. Car malheur à celui par qui la trahison viendra et honte à celui qui aura laissé l'histoire salir la mémoire et l'œuvre de notre Fils. Ceux d'entre nous qui joueront un double jeu doivent comprendre qu'on ne trahit jamais impunément sa terre, ni son peuple. Nous devons nous mobiliser sans attendre un mot d'ordre venant d'ailleurs, mais une mobilisation spontanée et naturelle, portée par la conscience collective de chaque Katangaise et Katangais. S'agissant des velléités avérées de la profanation de la mémoire de Mzee Laurent Désiré Kabila, héros national, la Fondation Katangaise s'insurge contre les propos irresponsables, désobligeants et gravement provocateurs tenus par certains compatriotes, déclarant que Laurent Désiré Kabila ne mériterait pas le titre de héros national. De tels propos constituent non seulement une insulte à la mémoire d'un martyr de la nation, mais également une provocation directe contre le peuple katangais et à l'ensemble des Congolais épris de dignité et de souveraineté. La Fondation katangaise interpelle les animateurs des institutions de la République ainsi que les ONG de défense des droits de l'homme contre la banalisation et la tolérance de tels propos incendiaires qui fragilisent dangereusement l'unité nationale et attisent inutilement des tensions communautaires. Rappel sans embâche que Mzee Laurent Désiré Kabila demeurera à jamais dans la mémoire collective comme le symbole du refus de l'asservissement et de la lutte pour la souveraineté nationale. La Fondation katangaise prévient que toute tentative de révision ou d'abrogation de la loi consacrant ce statut héroïque serait perçue comme une agression frontale contre la mémoire collective et une déclaration de guerre symbolique contre un peuple qui a payé le prix de son sang. En définitive, le peuple katangais ne reculera pas face à ces dérives. Elle ne cédera pas non plus ni au chantage, ni à la peur. Le peuple katangais prévient donc que si cette logique de persécution continue, les auteurs porteront seuls la responsabilité des conséquences qui en découleraient. Ce combat n'est pas celui d'un individu, mais plutôt celui de toute la République contre l'oubli, la division et la haine. Fête à Lubumbashi le 28 août 2025 pour la Fondation katangaise, les associations membres 1. Les Bazela et les Bakunda, les Bashila du lac Mwero, les Bakusu du Katanga, les Basonge du Katanga, les Bahemba, les Batabwa, les Baluba du Katanga, les Sempia, les Basanga, les Bayazi, les Bakalanga, les Baholoholo, les Rundu du Katanga, les Chokwe du Katanga, les Minungu, les Luena, les Ndembu et les Kaonde.